Amakoro benki ya umwanchi w'umurigere rw'egetaseni kya Ndizi TV nabwo bwansu bwo mu gusingo gena ritkoria uri abere ritoyero rukigima nane kwa bergo kwego kya asoko bwatya emirobero yonsi yeritkoria rero hime ya Ndizi TV nabwo obwansu bwo mu Gusii anene kero ritkoria Alhamis chitariki 14 cy'umutienyi o gatatu omwaka no ibwechibibere na meronko ebere nene namangagendera to korekana imense ya Kenya anene kero ryarengeri ritkori nene riye chinyigo ekrense ya Kenya bage kubwatirana nechinse chinde ase ugucengera ridukeri gaigobono mancho murigere cyaragire gose yaragire nsemo yabona mugoroba cinga kingo kwarigania SMS Amayia eri onkumanye buna narayaya kubwatira nabariki baito twabere to kubwatira na seritkorigima na gusangirira korwase cinsinyo au ase twabere to kwariganeria asenchera ere yobwekera no korendera tanga kaima teatranyo gatiari to kwariganera tia senchera ere yobwenge Kangani wochaka na kobimba magoro kobimbenda none chimbotechi kwa bimba amacha icheru mabere Antoni go baboriwe gotarira chinyagetari ariko ringori go borere bwe chinyigo hekero ryarengeri tkorie chinyigo himeye nsenkima na mambo ya madeni mengi, lakini hiyo mambo ya madeni sasa nimenyorosha, imeingia laini. Twagororire uchumi na wegonto joke ya magorie binto ene kirio murai wense Dr. William Samoei Ruto chingak chietaro ya Eyemo County ya Kericho. There should be somebody going to court, and if we don't see one in the coming days, we will spearhead. Ababwatani korwase kyama ya Jubilee gochego chora balia bago chiakora sogosoere serikali kobwatikana no gosie ko wechiba ejo chibwate chi license ane no rogongorwa Mount Kenya. Eyemo naenda mango mwancho murigere ngo kwariga ningo manya senchera ere yobekirano gendera gotanyora sensemo ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube otanyora wetra Ndizi TV News na boigo ase website yaito na boko ya somo wetra www.ndizitv.net ere togendera go sanga asobwamo ere triane Everlyne Osero Lydia Mose na ratoko bwatra na sensemo yebimanyererio na boigo Petronira Mokeira na roko ene kyabuna chibicha neryo gicha wekere asenchera yabene okwariga ntuchaka maye Ensa ya senchera ere yobwekirano korwase county ya Kisii abwase ritokori rero ryarengeri tkori nene ediensenkima liye chinyigo achingaki ababwatani korwase chinyagetari aba bawesokya na kubwatoka oborinko lya bwabusago cyase aba 90 nyagetari ya Aga Khan kubwatana nyagetari ya Kisii teaching and referral KTRH nigo baba gucengera ritukeriga asomujega okorekana ase kanisa ya St Philip's ACK asibaba korwa oborinko bwa busago cyase abantu namonokuru kubore ucyasa abantu kogendera wesokya ebiro asebiro wene kyabuna babere bakoringolwa naboigo konyora ubuwene anechinga kiboigo esegete kurego gucyasa abantu kwene kyabuna nkubwatya bare amachiko ali yabweneratane ne bari babere bakonyorikana namoroire yechinyigo namona abantu kwerikia nechikadi chinya chobwenya asenchira yamoyo kubakonya konyora ububwene asenchira yobwororo ase chinyagetari muri keto Mildred Momanyi nigatwariganire tyamange korengana no robot yuru Kero mwaka umutienyi ugatatu chitariki 14 ni gensengima ego chengera litukoli chinyigo asebono county ya Kisii etatukwa mayiga enga kibakora omoyegoyo asensemo ye kanisa ya St Philip's ACK bakubwatana n'enyagitali ya Aga Khan elyogoikirania omoyegoyo obwate okulingolirwa kwabusa asebono bate balitukeliga nigolire elyengencho ekyagera nigoligo konya gosemya abantu igoro yoburuire bwechinyigo nabo igo wetanga korwa okonyora oburuire ubu. Today we are very delighted to have this World Kidney Day 2024. This is a very important day for us because we raise awareness about health of the kidney, and at the same time we advocate to reduce the burden of kidney disease, and we also inform publics about risk factors that are associated with kidney disease, and also give them some preventive tips. Na wale wenye tayari wako na hii ugonjwa ya figo, tuko na madaktari on the ground wenye wanawaona na kubarikira maliogo aya bakogendera gutumia nka. So we are expecting that by the end of the day nonyorenga twa udumira barwaire gwetani no 1000
That is our expectation as Kisii Teaching and Referral Hospital. And nonyorenga twanyarire gusomie abantu bonsi komanye ngoborwaire obobwe chinyigo mborororo na inde omonto mbiyo onywa amache bune bwenerete nigo bateba ebitambukiro biria bibwenete kubwatwa ilio kwene kiangamba ligo chikonyora oborwaire obwo ansebo igobagania abantu kwenaria konywa amache amange buna eganirie asenge nchonga okoragero kujana teba gosokobe kwarete chi issues y'echinyigo barabua barwire abenyigo mbale restricted thinga batumeke chindagira chibwate potassium erense. Potassium wangane is an issue. Sodium is also another issue. Thought wanga tigabanyole endagere ele bwate sodium. Batorenga bafuidie ndo korokanga erongoli. Erongoli teringi yes bale kiare ngoli esege songo tawatenga it increases diuresis. Tuweze kuavoid madawa ya kienyeji. Najua tunapenda kukimbilia madawa ya kienyeji. Tafadhali tuweze kuiavoid ndiposa kidney zetu ziziweze kufail, tuweze kuenda kwa dialysis. Egati abali baikirana elio kulingoliwa nigo bakambuya na sebagania kera Eyemo gwesokya kulingoliwa na kumanya obunyamasi bw'omubiri obo. Nabeire n'oburwaire bwa chinyigo ase myaka ene bono. Lakini nashukuru Nyasaye nagenderete kondwanirira akombeka hai kumanya oburwaire bwe chinyigo ndaishi ditangani wochaka na kobimba amagoro kobimbenda none chimbotechi kwabimba amacha ichero umubiri ekero bwate dalili buneyo koranje munyoka nyakitali bagokore dialysis Kuja kwa World Kidney na amepata a lot of benefit, amepimwa, ameona daktari na tumeona kuna hope part. Ako end stage kidney na anatakikana kufanyiwa transplant. Chinga kiecho nigo omutendikuru wa enyagitari ya KTRH agania abantu kwelikia ase chikadi chobobwenya. NHIF ndio inatusaidia wagonjwa wetu kufanya dialysis. Ningehimiza watu wetu wote wakuwe na hiyo kadi ya NHIF. Gulipota ya egetaseni kia Ndizi TV, Elietaliane Mildred Momanye. Miamono omurikeito Mildred Momanya se orobo tiororo ikranu enyagitari ya Devmo Ayurvedic Herbals eyokorwa obowenya wetrase mariogo yemete gose kenyeji korwa sense ya bwindi nigo litkoria rero bachakibene orosaya rwabo imeye county ya Nyamira ase ensemo ya Florida egati abari baikirana nigo bagokera obokoreri bwabo na kubagania kubeko mukiaso kwene kyabuna babire bagokonyeka jinga kecho nigo bwatan korwa senyagitari yo baba kuburia abantu kwene kyabuna ngo sengo tara bare senyagitari nabo korinkori wa genkyo iri kumanya amaroiro bwatase mbere yabo nagokonywa asenchera ya mapema muri kitkorwa se county ya Nyamira Paul Kapokara nabaga gutwarganiria orobotyuro kienyeji kurwase enyagitari jiga ekubwatuka obugwenia gutumeka mariogo ye kienyeji kurwase nseri ya buindi litukulia lero nigo ya chakya bene orusagya ruwayo roya imechinseme chiga kia Nyamira ase nyumba ya Florida eyuerange ne supermarket ya Shifling meyo muchuyo iga Onyamira tere twara gukorera abantu free screening twara kubapima free egere bamanye ninkitogo kora egere bagwancha mambi na bagucha noyo mwabo nondo gachande gitande no chirani amokobe tere twara tokore ofa esa urindero tokoigura kirasmi okwana munegeta senekeiga nigo abateneri benyagitari yiga bagendere ko bakorokia omogokobo anene bumubaro bw'abantu abekirana sajiga elyo kulingolibwa busa na kwegwa amariogo amarita ankoro ku Gladys Ondeki togo pimo mubiro mogima amariogo tobata ko India ahabo no ndero twaigora babakaribisire mwensi nigo bakweranga nigo bairaneirie kerero kya bamenyi kurwasoro kongoriga abo baganire kunyora obokoli bwenyagitari gasamatuka matambe asa marieta ankoro kunora omweri abami ntomore sikari abantu baito banyamira omu abetemo kuna gutubuli na mutago toretera Nyamira ono twabalenteire karibu mwensi ase nyagitari yeito irinde bitonyaro ko batoko bawo bokonyi ase njerere ndombe abaiga negati abali baikirana sajiga
abo bahorokirio mogoko boigoro yobokoreri wanyarko bakobonyora litukiriga ria rero yetangoro kureba kanyamo itosea igana renge gwita nanyora mukura riga kiagera nabuga tiganchiche rinde masini yakonye kunyariginda mpime antabyo mechando yo mubirone nanga kinkoigwa lakini mwampimire nanyorire na umubiro uri konye munankoigwa nane nanyorire na masini yari angorokina borwiro bubwane na ira ni nambi yamono mogende ko bagaiga rinde togendere ko bwenu gwa kiagera abantu ntoruarete atogotara toruarete asinele tari na pimirwe na tari we ntongo tugotiga twindi amabere na kane mbese kutumia amabere na okire kiagera ni gweto mubirone no sarige kingo kanyo gumana bunda yetobane no nyinabo nigo boigo babasemire abantu bande abo bari isiko gochasinya gitari yiga ninjire Eyemo yo kwenyorera ubugwenya ububuranya ariko babuko bakonya ukinya ubunyamasi gw'emibere yabo na gutambiye amatuko yo kumenya sinse yiga abantu muri isiko gabo inju aso bonge erinde makore kimoro kigwe munanga kimorwarete mote bigunga kimorwarete emibere ya ino ekiagara noro kigwe na inu inju na inu moro kigwe na inde moye gwa mariogo kinami yokanji bata yo musibati ono renya bitabu tiji orwarete mu ina tikete simeka mote byajiche wonembo bembere kinyere ko enanya biteta omwelio ye enerengana kurwase abateneri benyagitari yiga ochasegesa kukemo gusio mugima Ochimoto bono turabito go charge silingi 1000 ukorere screening kera ritu koko gocha ni 1000 to kwa advice abantu isko gari mbia kwemanya ninchumanye buno mubirori kiagera marwaire na rwata bwati chi sign ogocha kwenyora kwa rwarire to base koganya chi sign chiri kiagera screening enengia ekogera kwemanya esainiri tarata singa kichinde sainiri na berache ekere uburwaire buri bwamerire mono mubiri bonekere ogocha mapema goikatore ko gukonya botara kubwa Ginko ripoteri getaseni kia uwanjete kia Ndizi TV kurugi Gastin Semechi gachi nyomba ya Florida yogo toke me yomocho yigo Nyamira inche konkuru kwa Polycarp Okara Miyamano amuriketo Polycarp Okarase orobo tiororo ikranu unenche Eyemo yogo sirach semia sechi skuru niga baiboli bagendrete kuboriwa kwene kiabuna ngwakana bare school fees yabo sechi ngaki chibwenerete eryo kwa baro kiwa chingaki chinyororo chiogo ikrania amasoma bogo kwana sege ikaro na baiboli bekerasi ya kianda go se form 1 se skuru ya secondary yari yabe go moro kyo monene bwe skuru yo mesha korure abeirega kugania abaiboli gosira skuru yo nabaigo ko babo Oria abana kobeka omokia asenchira Eyemo yogo kinia eminsko ase eskuru yoroboti orwa senchira yogo ikrano nege ikaro ekyukenya nakoboge gokorekana litukoria lero imeye eskuru yiga ya secondary yeri yabe ekyukyarengete kobeka obwa matobuye gati abalimo abaiboli unenchira Eyemo yogo kinia eskuru yiga atonto awate parents ba form 4 na lero naronto abwate parents ba form 1 ebinte binene particularly twara go discuss go twara kwana about igore skuru yeito ni goro ya na kitoko gendere skuru yenyara koba keguska uchimutu kurengana muno mwarimu munene bwe skuru yigasirita Meshak Orure igagendera ko bagakwerera enchira skuru yiga iganetyo gusirwa okwo kurengana monera mwakirengambiye muno mubunge kurastin semechi gomuske Clive Mbane Gisairo asoko yesiraje sira samatuka magega ko yebulya kugendera ko yesire skuru yiga. There has been need for expansion, need for classrooms, need for various facilities. Lakini we are happy to wata maji ya borehole igo maji tari problem ne virasi kwanya na vivire to wata challenge lakini ndo mheshimiwa Gisairo na achitaga through his efforts virasi vivere ndo chenga viaelire together vibwate mpaka chiloka igo toko mwakrambia mona science na toko musaba aendelea gukonye skulu nyina bo Orure nigagendera ko bagakoboria abana kwane kibunango beka bare umukiasa masomo unenjere Eyemo yogo kinie birengo bya masomo yeskure yiga abanafunzi baito bari ya secondary school toko ba advicinga bakoromokia lakini tali omukyoka batware discipline a disciplined students
nero ranyari kuigwira amachiko aya baiboli na aya bali bakomotebi na nari aranyari gusoma, and above all let them believe in God, bamanya Nyasaye nero ko okurukire gento bamwigeni. Target ya form 4 mwaka uyu tugwate target ya 7.5. Nero tuabegete even last year 7.2, lakini rende we did not get it, but this year na to believe it nganto nyare wikere a target ya 7.5. Asensemo yabo ibuli baikira na saja ikaniko bakwerera ekyo kyahirerete barabuka abanyene koleta abana baba seskure yiga egintu babulira abo ibuli gwakana kibesa igenkyo nechure yamo yogokinya ebirengo bya masomo. Asa maleta ngorukuliria ni nyaboki mukaye ndo omo ibuli form 1 school yeito yeri yabe secondary school yeito ere tuachaga igabuna abaibuli ba form 1 egera tubeke emekakati una tukunyara kwa watu wansa ekirasi ya form 1 nani mama tengi kirasi ya form 1 kera gikera omoelio we system eri yaera 844 oni igo no tuachaga tukwane na abalimu baitu tubekane biya na kitogosomia abana baitu wiko omoelio baba abana bakuwene ensi itu ya Kenya. School iga number 1 yaberege okora byase myaka ya maiga yabere okora bya abana bange bakoine university na bakonyo grade chingia na ndekero bachire none chi university ne chikora jawo nao bakonyara okora bya ekoro kinga igomba nyoto musingi omya ko ngosteba ande ngosaba abayuri baito tubugaterane na kugwa mono turwe fees buya ne bintu birito gote gutokorebo egera abana baito bakore buya. The school is doing very well. Nyamira County na wana matemu akoro, it was among the best schools within the county. Njengo sabanya saure igoro akonye skuru ena. Yinko report rigeta sini kya wanchite kya Ndizi TV kuruge gastin semechika che skuru yeli yabe yego toke me ye wadieli kwa meme county ga Nyamira enchengongoro kwa Polycarp. Okay. Biamono Paul Kapokara kulgireria ya bereka okareka na isko yorogongo rwa Gusii muraiwense Dr. William Samoei Ruto muna baraiban cross serikali ya Kenya kwanza nigo baso aseritkoriri yabo asetare yabo ime yorogongo rwa Rift Valley gukwana chinga kekira na ime county ya Kericho asoko igora emirobero au ya magendro gati yabo chipara Ruto nigaba ka koene kyabuna na emirobero emikirano yaberege kobekwa yo koene kya magendro ase county ya Kericho gati yabo obwagachi bwegeti yechindege egatia yande amange chinga kecho nigaba ga kwegerera serikali ya Kenya kwanza na wataona nigo bagenderete nemirobiri mikirano yokobokya uchumi asiboigo aenekire ogochiago kya kwa magori binto bunarigori ya mafuta umuriketo Frida Kerbo na amange magega yogosaba epara ase myaka 10 nigo abamenyi be county ya Kericho balene kibako egokeria Magegayo muraiwense Dr. William Ruto gwikirana ase chinsemecho na boigogo siolia obwagachi bwepara ya Kapsuser goika associate gukwana omwaziri w'obosombi Kipchumba Murkomen nigo agokera egetambo kirekyo na kwerera emiroberi ye serikali yo kwagacha chipara iliyokorobya obosombi imeye county eyo. Your Excellency, nashukuru sana umekuja kulaunch barabara hii au wananchi. Hii barabara ni wewe ndio ulikubali tuweke under affirmative action. Kwa sababu hao wananchi walikuwa wameomba hii barabara miaka 10 iliyopita ikachelewa, ndio unaona tumeweka barabara iende mbele. Omorai Benseni go aenekia kubeka ebilioni Eyemo ase budget y'omwaka oyo iliyokoenekebuna abamenyi bense meyo babiri bakonyora estima. Boigoni go aenekia kubeka SAE asobwagachi bwa ICT hubs iliyokonya abasae konyora amaigilio yokoegendelia gutumika chinchira chekerero. Mimi najua ya kwamba bado stima haijafika kwa nyumba za watu wote. Bado kuna watu wengi hawana stima, si namna hiyo. Katika budget yetu ya mwaka huu nimeweka bilioni 1 ya Kericho County kuunganisha stima kwenu. Nimeweka sahihi sheria mpya ambayo sasa itamlazimisha kila mjumbe ajenge ICT hub kwa kila ward katika Republic of Kenya. Boigoni go aerera emerobere yokogaria omochi o Kericho ase aenekebulani go aba MCA na boigo omugavana barachie gwetia emerobere yokwagacha omochi oyo na boigo okwagacha kwegeti yechindege.
Tunataka hiyo Kericho town ikae kama city. Na nilisimama hapa na nikawaambia Kericho town hakuna ardhi ya kupanua hiyo town. Sasa mimi nataka niwatangazie nimemaliza mambo ya program ya shamba ya expansion ya Kericho town. Eka 600 ya kwanza imepatikana. Eka 1000 ingine iko njiani. Mimi nawashukuru wa MCAs pamoja na governor, sasa wako na program ya kuapprove ile planning tumeweka ya city ya Kericho. Hiyo airport nimekubali. Vile muliniuliza ya kwamba tuweke badala ya kuwa airstrip ya matope tuweke airport kabisa kamili. Ruto boigoni go agokera obukoreri bwa baremi asoko ni kebuna lige sane ligiarire chingaki aerera emerobere yokorenta obwoyo bwerigorirense kegima. Kericho County ni kati ya county ambayo wanazalisha chakula ya kutosha mpaka mnatusaidia kulisha Wakenya wengine. Mbolea, mimi nataka niwahakikishie mbolea hapa lazima ipatikane kila mahali. Nimeweka mpango ya kutosha, nimemwambia waziri, nimeambia huyu Rono ambaye ni PS wetu. Asenkwana ya boigo nigo aerera emerobere yokogora uchumi asane kebuna nigo ligoririe dola liabereri kogwa na kwaene kebuna amagori yebinto nabe egakwira nanse. Si dola ile ilikuwa 170 sasa imefika 130 hapa chini. Simi inaendelea kukanyagia. So tulikuwa na mambo ya madeni mengi, lakini hiyo mambo ya madeni sasa nimenyorosha, imeingia laini, na nataka niwahakikishie sasa tuko na nafasi ya kuweka miradi ya maendeleo kipaumbele. Hata bei ya mafuta inateremka chini. Nyinyi relax. Frida Kerubo, Ndizi TV. Asichinga kiechoro tubagani abaga ukwanira igoro ya marua atancheri na utana negento batachi wanchira kigendera imese ya Kenya asekeria nigo kieire abasabanke gotwara emechando au nabo igokoreta asare nene asensemo ya magendro nigo arariese yendogro na koboria ababwatanikoro ababisakoro asekiombe ya Kenya Revenue Authority KRA kwene kiabuna okobwato kwa wage license asobonia bwa marua yo atancheri tikori gochia gokorekana. Nimemwambia naibu wa rais, nimemwambia Profesa Kindiki, nimemwambia IG na watu wote wa serikali kwamba hakuna nafasi tena ya kulisha watoto wetu madawa ya kulevya ama pombe haramu ambayo inatuletea hasara katika taifa letu la Kenya. Vijana wengi wanahangaika kwa hii dunia. Vijana wengi hata kusimama ni shida. Vijana wengi hata kusimamia familia yao ni shida kwa sababu ya mambo ya pombe. We will not agree as a nation to lose a whole generation to drugs and to alcoholism. Mimi nataka niwaambie jameni, hakuna mtu atakufa kwa sababu hajakunywa pombe. Na kama kuna mtu atakuwa mgonjwa kwa sababu ya kukosa kunywa pombe, tutampeleka hospitali for free. Ama namna gani? Tuko pamoja? So kwa hivyo mambo ya pombe tumekubaliana Kenya hii tutazima mambo ya pombe. Na mimi nataka niambie KRA, watu wa KRA wawe mstari ya mbele. Hakuna leseni inatolewa kwa mtu ama hawa watu wana import alcohol ama wanalete mambo ya spirits ambayo inaharibu watoto wetu katika Kenya. Tumesema hiyo mambo ikome ndio tuwe na taifa. We need a nation that is sober so that we can take our development to the next level. Tumekubaliana. Umukonyi bo mugavana we county ya Kisii Dr. Robert Monda nigaikira nabo sio webunge ye Senate senchira Eyemo yo kwegerera kubwatkana namo muchayo aserere hagati yabo obutumeki obubebu yabisi nabo igo obukurumi Monda nigabaga kwegerera nagokana egati yabo macho gati yabo okubwatoka chibesa icho chire chiringi Eyemo ochasomo director we kiombe kia mache kia Wasco imeye county ya Kisii egati ya yande tikatowe nara ya yabwate. Madam Speaker, Mr. Misati Joseph came with his 4 sons, and at my age and his age, we thought, and it's normally the practice, that we leave the children aside and do business of your own. I did not have any special reason
to accommodate the children in the discussions we held with Mr. Misati. When question 2, when I sent money erroneously to Lucy, the MD Wasco, I've already indicated that I slept without noticing the error. The next morning, Lucy called me and told me about this money. I asked her to send back the money, but she told me she was already at the airport trying to fly out to Nairobi from Kisumu. Mwanchi umurigeria ya munaenda manke tumira nechikoraga chinse sotere ngumanya senchera ere yowe kirano ngendera tonyora sensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital la sensemo ya YouTube tonyarwetera Ndizi TV News yeretriane Everlyne Osero uliane kiachibichaniro gicha wekere ngakro kwa Petronira Mukera na baiga sensemo imanyariro ni gotwa watrana nere Lydia Mose twaro burigerera burubya.